Le conte de la pervenche. Il était une fois une demoiselle toute de jeune jeunesse qu'on appelait Pervenche. Pervenche est aussi jolie que douce et l'âme toute claire. Un seigneur de la contrée voisine se prit d'amour pour elle. Au mois d'avril, il l'épouse. Au mois de mai, ils sont si heureux tous deux en leur nouveau foyer. Mais au mois de juin survient une grande guerre. Le jeune seigneur doit monter à cheval et partir. Mais ce soir de dimanche, il partit à la mauvaise heure. Dès le jeudi soir, l'ennemi l'avait pris. Le roi de Bohême l'a fait enfermer tout en haut d'une tour, en un cachot de pierre, et qui n'a qu'une toute petite fenêtre. Le prisonnier ne voit que la campagne au loin, le vent et les nuages. Il demeure là 7 années, sans rire ni chanter, écrivant des lettres à sa douce sur les nuées d'argent qui passent dans le ciel. Et toujours, l'image de Pervenche lui revient. Elle est devant ses yeux, comme au château, ce dernier mois de mai. Il la revoit assise sous le pommier, dans sa robe tissée de fil d'or. Son visage et ses yeux ne le quittent pas. Mais au bout de 7 années, le prisonnier a tressé de ses cheveux une cordelette plus solide qu'une chaîne de fer. Il parvient à forcer le barreau de la fenestrelle et il s'échappe. Un soir, il revient au château. Le voilà qui frappe du poing à la porte. « Pervenche, ma Pervenche, ouvrez vite !» Mais ce n'est pas Pervenche qui vient à la porte, c'est sa mère. « Ma Pervenche, où donc est-elle? Ma sœur et mon amie, la fleur de ce pays. Où est-elle qu'elle n'est pas là ?» « Ah, mon fils, les soldats du roi de Bohême sont venus. Ne l'ont pas laissé au château, l'ont emmené à celui de Saint-Rose, 300 lieues plus haut, vers Paris. » Ah, il me faut retrouver la belle que mon cœur aime. Et oui, désormais, le temps de la patience est révolu pour le jeune seigneur. Vite, on lui donne une épée. Vite, il s'empresse de choisir un cheval. « Pervenche, ma Pervenche, je n'aurai de repos que lorsque vous serez auprès de moi. » Il saute en selle dans le vent, et que vole le vent sur les champs, et qu'il emporte le nuage. Il faut que je la trouve, quand bien même je devrais perdre la vie. Et 300 lieues plus haut, sous le pont de Paris, 3 lavandières il a trouvé. « Dites-moi, ô lavandière, quel linge fin lavez-vous là ?»« C'est celui de la dame que les gens du roi de Bohême tiennent là-bas, dans le château que vous voyez. » « Et ce château, quel nom lui faites-vous porter ? » ?»« On le nomme le château de Saint-Rose. »« Et quel est le nom de la dame qu'on y tient ? » ?»« On la nomme la Pervenche. Pervenche, la fleur de ce pays. » « Ô lavandière, aidez ceux qui s'aiment et qui voudraient dormir dans les bras l'un de l'autre. Dites-moi, comment faire pour l'approcher, ma Pervenche ? » ?»« Monseigneur, pour approcher votre Pervenche, il vous faut laisser la lance et prendre le bâton de pèlerin. Il vous faut quitter robe de velours bleu et endosser manteau de laine grise. Et puis, au nom de Jésus-Christ, vous irez demander l'aumône. Les soldats qui gardaient la Pervenche sont venus la voir. « Dame, belle dame, qui pleurez toujours votre pays, voici un pauvre qui dit venir de chez vous. Il vous demande la charité. » « Pauvre, bon pauvre, comment seriez-vous de mon pays ?
Les oiseaux qui volent chez moi le long des blés, cailles, perdrix et tourterelles, n'auraient pas le vol assez long pour venir au château de Saint-Rose. Seules peut-être les hirondelles l'auraient, elles qui volent d'un pays à l'autre, en traversant la mer. Dame, douce dame de mon pays, moi, comme les hirondelles, j'ai su venir. Les soldats, les bohémiens, eux, étaient retournés à leur garde, laissant Pervenche et le bon pauvre tous deux s'entretenir. « Ô Pervenche, dit le pauvre, regardez-moi, je suis votre mari. » Hélas, comment serait-ce vrai? Mon mari n'avait pas de barbe. Pauvre mon bon pauvre, et vous, en avez une qui grisonne. Ma barbe a bien eu le temps de venir, depuis 7 années dans ma prison. Ah, je suis bien votre mari, Pervenche, ma Pervenche. Regardez-moi et qu'il vous en souvienne. 3 jours avant les noces, j'ai acheté pour vous 3 bagues. Souvenez-vous, 3 bagues d'or fin. Une avait une pierre rouge, les 2 autres n'en avaient pas. 3 jours après les noces, la pierre rouge s'est cassée. La moitié m'en avait donné, et cette moitié, la voici. Ah, alors vous êtes bien celui que j'aime, celui que jamais mon cœur n'a oublié. Sa Pervenche s'est jetée entre ses bras. Ils sont allés aux écuries et ont pris le cheval le plus rapide et le plus beau, le cheval à 4 pieds blancs. Vite et vite, il faut faire vite, car nous n'aurons pas passé le fleuve que tous ces bohémiens seront à nous poursuivre. Le mari de la Pervenche l'emporte en croupe, à travers la campagne. À travers la lande, il galope à crève-cheval. Mais il est à peine arrivé au bois voisin qu'il voit venir derrière eux un tourbillon de poudre. « Arrête, arrête, beau seigneur, qui emportes-tu avec toi ?» Dans le vent de la course, le beau seigneur donne plus fort encore de l'éperon au ventre du cheval, et le cheval file comme une hirondelle. S'il bronche, ah, malheur à eux, ou si Pervenche tombe à bas de la monture. Mais Pervenche tient son mari serré de ses 2 bras, et le cheval, à 4 pieds blancs, vole au-dessus des pierres, des buissons et des roches. On passait les pays, on passait la rivière, et de l'autre côté, ils sont en terre sûre. Les gens de Bohême ont crié « Ah, beau seigneur, si nous t'avions mis la main dessus avant le pont, de ce côté de l'eau, nous te faisions mourir. Mais te voilà sur l'autre rive, et nous ne te pouvons plus rien. » Adieu, adieu, gens de Bohême, c'est mon bien que je vous reprends. La Pervenche, ma Pervenche, la fleur de tout pays, ma femme et mamie pour toujours.